Acu ad ak-iniɣ, la ṣṣbeḥ-agi mi sliɣ, axaṭer je m'attendais pas. C'était prévu ad iɛeddi ɣer ɣur-s à l'hôpital ass-agi, ɣef 1:30. Malheureusement, c'est une mauvaise nouvelle, wellah ar tessefcel-iyi, mačči ḥaca nekk. Akk leḥbab-nneɣ, igad i d-iḥemmlen ifennanen, sincèrement, wellah ar, ad d-iniɣ kan, ad fell-as yeɛfu Rebbi, sɛermeɣ lajer i twacult-is, ad ig Rebbi, yeǧǧa-yaɣ-d akk lbaraka, yeǧǧa-yaɣ-d ṣṣber. D ayagi kan i zemreɣ ad k-t-id-iniɣ. Tanemmirt. Nekki, Mila seg Iɛeẓẓugen, d yiwen iḥemmlen Ccix Lwennas Xelwi, ad t-iṛḥem Ṛebbi. D yiwen i t-yettɛuzzun, parce que yettɛuzzu lɣaci, yettqadar lɣaci. Ad s-iniɣ Lwennas zik yettɣenni ay afrux beddel amkan, a warraw-ik akk yid-k, ass-agi Lwennas kečč ara ibeddlen amkan, ad truḥeḍ ar lǧennet, ad teǧǧeḍ arraw-ik di ddunit. Ncallah d ddunit ara niḥrez ula d nutni, yiwwas ahat, akken yaweḍ lxir-nsen, akken yaweḍ lferḥ-nsen, akken ɣer Lwennas steɛfu di laxert, aṭas i txedmeḍ di ddunit, aɛwin-ik yeǧhed, aɛwin-ik d aẓaluk, aɛwin-ik meqqer, u tanemmirt fell-awen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ken id Kečč bla ccek temlaleḍ-t-id, thedreḍ yid-s, tesɛeddaḍ-t-id, mačči d yiwen. La, fell-as yeɛfu Rebbi. Tura, tura, acu ad d-nini, iruḥ ur nebni ara fell-as, ay ameddakel, am aṭas imeddukal, axaṭer nenna-d lmut-agi ur tettɛeggin ara, hélas. Tettḥess bnadem belli kan ass-agi lliɣ azekka wissen. Xelwi, tiggura-tagi, yani, zemreɣ ad d-iniɣ 15 iseggasen-agi ineggura, xulṭeɣ-t mliḥ. Ama di lycée xedmeɣ yid-s la présentation di l'animation, ama di temliliyin i xedmeɣ deg uxxam deg yidles Awal i unaẓur, Parole aux artistes, xedmeɣ-t berdayen. Acu ak-d-iniɣ, d yiwen yani iḥemmlen ddunit akken iwalem lḥal, d afeḥcuc, d menwala, il est modeste. Semɣar iman-is. Ur tettafeḍ ara akk asemɣar deg yiman-is s amdan-agi. Tiggura-tagi nniɣ-ak iban-d am akken ifaq i lehlak-is belli la d-ittaẓ. Ifaq d akken mačči d lehlak menwala kan i yesɛa. Ad yelḥu akka acḥal n fois tura dduɣ akka ar les galas, di Remḍan abeɛda tteffɣeɣ akka, ma iruḥ ad icnu, ad d-ini ad tedduḍ ad nemrafaqet, di tlata irebɛa d Muḥ Ɛetmani d wiyaḍ. Mbeɛd ad naweḍ ad teḥbes ṭunubil dagi, ad d-yini, awa dayen ɛyiɣ, ad yeskuki. Uf, ad yelḥu ciṭuḥ, lmitr akka ad yeskuki. Ayɣer ur d-tewwi ṭunubil ama d amkan, dayen yuɣal yeɛya mliḥ, mliḥ. C'était vraiment, bon, tiggura-tagi neẓra di Balwa, mbeɛd uɣalent-id ar dagi, c'était prévisible, yeɛni, tiyita ur mecṭuḥet ara, weɛrit idmaren. Acu ad d-iniɣ, bon, timlilit i xedmeɣ dagi yid-s, neɣ di ṛṛadyu, asmi xedmeɣ ṛṛadyu daɣen, invitiɣ-t ar le plateau kullec. Xelwi ad yiwen, ad yili, ad yeqqim d yiwen i d-yefkan aṭas i tezlit n Leqbayel. Yefka-d s wudem nniḍen, s cceɛbi, yefka-yas, yelha tura d akken yeǧǧa-yaneɣ-d. Ɣas iruḥ, yeǧǧa-d aḍebsi aneggaru, la production taneggarut, yeqqan warraw-is atan kullec yewǧed, yefka-tt même l'éditeur ad tt-id-yessufɣen. D ayen igerrzen d akken le travail n Xelwi aneggaru, atan ad d-iffeɣ, ad slen yemdanen i wacu d-iǧǧa di taggara qbel ad iruḥ. Am akken daɣ ad d-nger tiɣri, ula d Brahim Yizri, fell-as yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-d lxedma, yeǧǧa-d le travail ajdid, dɣa ad nḍegger tiɣri i twacult-is n Ibrahim Yizri, d yiwen i d-yeǧǧan daɣen aṭas i ccna n teqbaylit, i wakken i wigi, ɣas ulamma ruḥen, ilaq lxedma-nsen taneggarut ad d-teffeɣ u ad slen yemdanen. Tanemmirt-ik, afud igerrzen ula i keččini. Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, ass-agi yewweḍ leɛfu Rebbi. Ad t-ig Rebbi seg wat ṛṛeḥma. Ad d-iniɣ fell-as a gma. Amek i t-tessneḍ, yettqeṣṣir yid-wen? Netta yezdeɣ zik, yezdeɣ deg Ḥesnawen, taddart tameqqrant, et puis asmi uɣalen xedmen Tizi Uzzu, sɛan akal di Tizi Uzzu, donc ils ont habité Tizi Uzzu, ils ont habité le sud-ouest. On se contacte, il vient, on vient, c'est-à-dire, il y a pas une division gar-aneɣ. Netta yettruḥu-d si Ḥesnawen, nekkni nettruḥu-d ɣur-s, netteffeɣ, nettqeṣṣir ensemble. Acu ad d-iniɣ fell-as a gma, yeǧǧa-yaneɣ, ad t-ig Rebbi seg wat ṛṛeḥma u xlaṣ, d yezmer. Je l'ai côtoyé kagi en surface, kagi, am aḍeggal, comme tous les villageois. Bac kan iniɣ ssneɣ le fond, je m'excuse, ur ssineɣ ara. Nemyussan, nemyussan. Netta yessen-iyi Ɛemrun Naṣer, nekk ssneɣ-t d aḍeggal-nneɣ Xelwi Lwennas, et puis, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-ig Rebbi seg wat ṛṛeḥma. Bon, a Sliman Belḥaref, ass-agi-ni,